Hakim Bey. Lapan Kulang Bapuran Timur. Ronjit Tero. Bonitor Tingga. Jensing Milik. Jenson Tero. Mikri Tirompi. Diliram Terang. Lapan Jeluel Inti. Sako kondung cekelong kami ini tum awang pensi tu no masih apransi pasti di mana tu Hoya Singh Tabri Mohadev Romkhar Jonathan Tabri Singh Bey real implementation ka pangcheng ke ladak tara basapian penti di pangcheng pontang lut kali magalan fictional along tuman pulo hill stripe tuman ajakong nang itung jeno cahar jago budaladak menang tupon lo lasila soteng pensi ili tumpan karbiang long angkang pi lapen northeast angkang pianda letang lo ili tumsa jai kathar pen six schedule mate mini constitution of India labang suar ron ili tumhan ng pachini pon lo pilih pen ke tara basalong pen si cheng pon lo karbiang long angkang pi dame ili tum real six schedule kapang cheng pon po lake keceng si ini ladak kacapahay dun lapen ladar labang so constituency long ili tum dak sisi presiden duniram timung ngakehay lapen kaduga we songja tungan nang litum ladak kacirap dun ben ke paun dun bangke nang litum han karbiang longarat tuman tame kacuru pajir lasi non kiwangji hudlang tame ilitum town committee election da dotulang town committee election hutame lason thak thak silitum claim pon pugusi ilitum ning thepon lo lapen labangso amises karbiang long angkanti lapen MC Hills andal le pugusi nili ning thepon lo ilitum jonsi lanon ladak hilong kedua bab Jerman labangso bab jong silitum pantai ji pulo tangte ilitum athak pencor pruil jaki chok jadi kali magalan labang so bablong silitum hanang ba siksak olo pulo tangte angkur pen pujok silitum terek flot nangi kali magalan lasik pinia bangke labang so bab chok silo busi ilitum angkur pen pujok si ilitum mitham ining ke hang ador ke so nai nai atheng ti ilitum dak tara basalong pen pini parjapon lasi ilitum piniladak bang kep lo gadis cacapahay din wek la bang kep arat kelake nang litum ardi kelake nilitum nang litum long nang pudun de nang litum lo ardi ke the nai tum lo lapen non hejo nilitum long BJP National Party pen ke hai tum nang capok dun lo gadis nang capok dun lo INC penda nang capok dun lo lapen independent atum pen nang capok dun lo alang litum handa litum kadu gawe re-architect ke thepen Richard Depsina Piniani the importance of APSLC lapen six schedule kang tang nangi ku kachini pen alang litum National Party along pen haider pitame litum long nang kaca pop dun churo ek nang dei no ne boy kadu gawe dalan han churo nang lasi nilihin pen kadu gawe alam pading ponolo blandang denang tu marju seledet dahai sita ethe alam nilining je thuntung ilitum asian tuliram ronghang kaike nohok amai long kame ahok alam ilitum than the pusiku half truth alam si ke than pusiku lasi labang so alam jong si ilitum yong se half truth alam kita
han pabeng hoy puson tangte piniar ni ilitum long rata tum nang dun jima nang dun hai jima nang dun ai heda dike sita ahok alam ilitum masar sik shidul alam ku pima ke do labang so alam ke than dak ajok sing pini tum long rata tum nang ke cheto dun lapen pini dak example ke ilitum dak tarabasa pensil ilitum kaida lang konver nang ko nang litum tika parjap nang litum ti rata phana mek pathe ang Nilihat film malang lipan pacining tum, social media long, mobile hai huye long, YouTube hai huye long, ili tum han, lapen nilipan malang allegation manipi, half truth malang li ninje berke, nili ninje tum tay don social media long pacat hangalam, halada nomination ke file ho non MSc election, nomination file deh rapi. Scrutiny pudo je nomination ke file chundunde ma pu hala so kilang arni tuliram rong hang ke hai niliphan alangli bethang a party workers atu nili hem nang ke toisi because nang ke APSLC pension nang phan nominated MSc nang pekbon po lapen counseling ni rapen nang ku alangli telepon nang niliphan na cingki la hogla piniar ni non head social media mobile long nang itum langot tuliram rong hang ku pia porti la bang solam chet mi dai dalo nili ninje long lo election ahut ku pi bot ninje hai chet se bhai hedat lo la bang eli tum kadu ko beta piniar junang kokko la pen dak thakti election afrang ke team kar biang long pen lo song thlo atum dame close 2.3 ke ka welcome lo lake well mesena step possible ili tum APSLC pen mangke longli cap keng sang bhan ke pekke ni tum kroite lapen lem sango man tala tum bhan election nang ba thudun longle ku si tum ninje pon piniar ni ku pipor lang tum armo kache je na tum ong gore je election hur bangke keng sang tum bhan voter list khan nang ibra ninja he lapen keng sang tum bhan wore wasa jing thaning bra ninje hai he lapen longle pata thaning bra ninje hai he a election BJP han pahai de rapi pini ani to wara jolan tum rili kidam chon phokopia podlo la bangali tum pini arju begning adut nut dinata lasi milin pena poro emponoelo kapre ka side adolang mene kaduko me phan pini labang so lens long ka chapahai dun andum phan lapen BJP pena ka chapok dun dum ASDC pena chapok dun dum lapen independent pen ke bandung phan andame APSLC long ningkan sam penil tum deng ponsi ansu se APSLC pangtang polonan 6 dula jakong pangtang nang